Haosa, upa, chule jin le vei a u le nao, pastor hen lang, adeh minister pa hin, chule kanu kapa te dol, kapi kapu te, chule loi le pai, u le nao te ho jouse nabon uvin, kakipah nau, insung mite ho, lemna kahin nei uve, ahi. Thusei them jong kahi pon, alou thei lou a chu tuni hi. Seilou ding kati le, alou thei lou khat chun kahung dingdoh ahin, chapang jong kihin thusei thei behseh jong akithem pon, hijongle tunia kaseidoh nom chu, ei ngailu cheng ho hung khom jouse, ngailutna neitah a nahung kalson diu hi, kakipah nau sangpen ahi ti chu, vela kahin phondoh ding ahin lang. Keiho hi, neocha khat khat lemna thu hijongle, thu chom chom neo khat le ni kaseidoh nom in. Kana chennau hi Sadar Hills, Saikul, Dampai ana hi in. Ahile, sia hin, lai hi kahung lut nau hi asot hih lai jin. Hiti chun tunin kani kagangte ho, insung mi atamjo hi, Kangpokpi langa um ahi jeh hin, amaho hi tuni ahung diu, ahung jou lou ahi tauvin. Hijongle, tunin, amaho jouse jong kaga geldoh in, hithei ma hen lang, gal le tol umlou hen lang hile, tuni hi kilung nachim mama ding ahin, amaho hung tahih u jongle, Pathen, amaho jouse umna cheh uva phatthei boh hen lang. Chubanin, keiho hilai hi, kanu le kapa hi, Saikul langa hi, hung dalhah ding ti hi keiho hi, kana ha gel, ana gel thei hon lou hin ahivang chun, kahung mu uvin ahile, hiti chun khosung jong nomtah, houbung mite ho jong, ahiloule nu le pa, gamkai mi ho ti ding jeng chun nom kasah uvin, houbung lhacha te ho jong eingailu uvin, chule hiti chun program ho, akingaichatna te ho ijakai hin eisubulhitpi jing uvin. Chu jong hi neokhat chu kipa thu kahin seibe nom hi hen lang. Kanu le kapa kum 50 hung lhin hon ahin, tunin, kilom tah a boldoh lou tampi jong um thei intin, u le nao ho jong, ahina bang tah a ka warm welcome lou nau jong tampi um intin, hijongle neina hetthem diuvin jong hung tao kit in. Lai kahung chen til uvin kou simin, kapa hi sepai dan a nagel bai khat vei chu, napa hi pension hi nom e tin hung. Ama hi sepai pension ahipon. Ama hi kanu le kapa hi ahung kichen hon a pat hin, North lei, Lengthei lei ti ho, Bel lei, Kolbu lei ti ho hin, jingkah, khovah masanga pat jan khu jing gei hin, na in tou in khou khau in, insunga chate ho hi. Ahile, tuni nikhon hiti tabang chun, kanu le kapa hin eingailut nau hi kisei hen lang, kanu chungchang kisei jongle sot tah kasei ding hin, kipa thu na, kapa chungchang thu jong kasei jou lou ding hin. Hijongle mi hon ipi ti ana sei uvi ham tile, kaneo lai chun, kanu le kapa hi vangam hung ta dinga, na na hatoh behseh e tia jong mi jong ana sei jiu hen. Tuni chan in Pathen jal chun vangam chu ahung pon, amani phattheina hon le, achate ho, future gel ho non ji hin, keiho jong la service amani gel bang hi hijongle, lentah tah tu jou hijongle, Pathen jal in phattheina chu kachang uve ti hi kanu le kapa chunga, koute thalheng, insung mi thalheng a kipa thu kahin sei kit hi hen lang. Thusei hi kaha thip pon. Sei ding kagel tampi um in keiho, mi lah a houlim behseh lou kahi jeh chun, society lah hi um behseh le kahi jeh chun, thusei dan ho jong kathem pon. Tichun kakipana minister pu hin, chule ahung jouse, alen a pat aneo jouse, kakipah uve, insung mite hon naboncha chung uva phattheina boh hen lang, achaina chan geiya jong neipanpi diuvin ti jong avel in achaina in kahung tao uve, kakipah e. Kolpao in kiseisah le tamtah sei ding. Eipao hi jeh a tam seidoh jou lou hi. Kipa umin, maicham luidohna kin nei ding nu nei lamin hin nei intin. Ahung thei lou jong chu um nan tin ahi vang, hung thei chan ngailutna neitah a mi hijat nei hung peh ho hi kakipah behseh jengin, Pathen in phat pha damna eipeh uvin, kum 50 jen damlou leisetna, insung boina tampi um jongle eihoidam uvin. Tunia kasopi ka u kanao, kangailut chang kakou thei a, maicham te ho sem thei a eihung jil uvin, Pathen kathangvah. ngai le, thilgu sim thei a chang, kum le lha, nikho ho sim dungjui le, chuteng le, kichenna kum isim dungjui toh kilhon a, Pu Seijang Touthang le Pi Neilam Touthang, hitobang anniversary ho mangkhom thei jeh a eikoi pau, i Pau Pathen ahin, Pau Pathen chunga thangvahna, pachatna ipeuvin, chuteng le tunia kin nei teni le insung mite ho jouse le ngailutna neitah a hung kalsong, Pakai lhacha ho hen lang, haosa, pi le pu, sopi u le naote jongle, tuni tobang kin loupi tah iman thei ho hi, Pathen phattheiboh ichan khom nau ahi jeh in, kei jong kakipah lheh jengin, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunia in phat chomcha, keima phat sunga kahin lah ding ahin, Bible chang hin simdoh ting, houlimna chomcha kanei jou teng ahile, chulama song anniversary a kum 50 lhinna, hiche kichenna song chu ihon uva taona kanei le keima phat ichan chom ding ahin. Kipah umin tuni nikho a ding ahin, inneipa Pa Seijang hin, houin a, houin kai kache le, eina temin, kipah lheh jengin kei jong kathanom in, lhani, lhathum masang chu ahitan, kasumil thei pon, hitobang phat ho hi lamkhat a sei dinga chu, Pastor hon jong kimo mumu behseh lou ahin, ajeh chu kum 50 kichenna kin ho, kimang ho hi, igam sunga hin, akicheng, holy marriage neiya ahiloule, hitobanga, dan thenga nakicheng a kum 50 nalhing ho hi kitam mu be lou ahin. Aman, hitobanga mu thei hi, kei jong chua, kin thempu khat a kahung pan thei jeh in, avel vel in, ama chung le inneipi chunga Pakai minin kipa thu kahin sei ahi. Hitobang kin kimanna a hahsa pentah khat a kagel khat chu ipi ham tile, tun ama um tapon, ama jong seidoh da tang kating. Kum 50 lhinna anniversary kichenna khat na hin minister khat a kapangin. Amani chu tua kin nei teni tou bang hin atouvin. A inu bang achung langa chu ivet na ahile, alim chom be khat um chu ipi ham ti ahile, ajithahnu toh alim aume. Hichun ajithahnu jong chu adam kit tapon, ahivangin ama adamin, thusei lasah chu hah kasa thim lheh jengin. Tunia hin amani hitobanga kaga ngaito ahile, Pa Seijang hi kum 20 alhin chan a ji anei ding dan ahin. Angka themlou a dinga kijen dan dan hi aji umlou ta kum. Kum 20 a ji anei hi ti chu kihe jeng ahin, kum 50 man ahile. Hichun, Nu Neilam jong hi khangdong chan a kimu nalai in ama jong tahlou ding ti hetna ahi. Hichun kaga gel ahile, tuhin amani nungah gollhang tobangin navangset set in kum 50 mu lhon hi kipapi um tah ahin. Ahithei le chate ho jong hi ma kiji neisah ding ti jong kagel doh in. Amani thangset aum lhon lheh jengin. Eiho loi hi amaho pha kipha talou hel ding ahin kum 50 kichenna kiti a inneipi tah tah kitou khom lou ding ahin. Mi tamtah jong imu jou lou diu ahin. Pachat le hotchat aum lheh jenge ti chu kaga sei masa ding tin. Bible chang ga simdoh kating. Thuhilpa bung 9na chang 9na hin. Na hinkho lhumkeijin nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan mang lhonin, isimdoh Pathen in thu phattheiboh tahen. Amen. Pathen in i Bible a ivet na le nomtah leiset chunga hinkho manna dinga aphal pen chu ju le sa, ahilou vai le khamna thei, ahilou le vannoi nopsahna jat chom chom khatcha seipon. Hilai hin ivet na ahile, nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel in mangin ati hi. Tuni hin ama jong kipa umin, hinkho nomsel a hin manga kum 50 chan hin pui Pathen in ajin, Avelin Pathen ithangvah uvin. Chuteng le itup soh kei diu chu leiset chunga hin, leiset hi hahsatna, boina gam ahin, lungkhamna gam hijongle, hiche laiya Bible changin eiseidoh peh le Pathen thu a isimdoh chu, hinkho nomsel a inneipi toh hinkho man hi Bible Pathen thun jong aphal ahi ti hi isimil lou ding nomin. Hichun kum 50 chan Pathen anpui hi loupi tah ahi lhonin, amani dingin teng le tu Seijang dinga jong kum 70 alhinna nikho ahin, hichun thanop um lheh jengin. Tulai hi eiho atamjo hi ivet nai le, nupa kicheng ho hi ivet nai le, akina gunset dinga kicheng toh kilou te. Hia chu lungdon um tah khat ahi. Khat langa chun ipu ipa ten nupa jong kingai behseh jongle kikina thei e ti jong chu um da deh lou ahi. Thusim neocha khat kasimdohna chu hitin asei. Mi khat pa hin ji anei, ajinei chu ahile alungdong lheh jengin, inneipi toh kitoh thei mong mong lou. Hibanga chu kina jing ahi jeh chun a inneipi chu adalha tan. Ahile, mun khat a gache ahile, mun chom chom chun, a inneipi le inneipu hi khom ahile, nupa kina lou beh. Hoiya um am tia gahol ahile, mol chung khat a hin nupa ni ana um e ti. Hichu mihon ahin komu peh uvin. Ahijongle ama chun kidang tah a gasei chu, kapu, itia le nangni nupa hi kum 60 lhing ta, khat beh jong kina hon lou nahiu tia gadoh ahile, hiche pasal pa lou le inneipu chun asei, thusim seipeh nge ati. Ven, khatvei hi sangan chunga nanu toh kahung tou lhon ahile, hiche kahung touna sangan chu amimo in, khatvei hung kisep lut in, nanu in khatvei ahin ti. Kahung kit lhon le akisep lut kit in, akisep lut kit in, nivei ati. Kahung kit lhon le in kapha ding kon chu sangan chu hung kisep lut kit in, athumvei na in, akong kah, asakao khat a chun pistol ala don, sangan chun lujang tah kah mai le, athi den tai. Hia chu kei jong, kaneipi chunga bolkhel kanei ahile, kaneipin khatvei antia pat a hodang kabol talou ahi, ati. Hia chu tuchan geiya kina lou kahi lhon tai, ati. Hia chu understanding ngai jeng iji hi. Amani jong kitoh tah a, hitabanga chu cha le naote ho, phattheiboh chan le theichan leuva, hinkho aman lhon a, tunia hi kum 50 kichenna lhon ilop khom u hi loupi kasa in, hichun Pathen in amani jong maban phattheiboh pen tin, maban ho a jong anniversary ho, tu chate ho toh mangkhom thei a hung um jing ding hi tunin ikinepnau ahin, hijeh chun, hitabang hetthei ding tah le, chuteng le hinkho a dinga mi tamtah achan theilou kum 50 alhinna, ahiloule kichenna kum hi, hiche melchih dinga, sum ho ibol u keu hilouva, mi tamtah in jong amani hinkho a kona amudoh uva, melchih thei tah kingailutna ho, hinkho mihon asukhom theina thusim a hung pang dingin tuni hin ideisah uvin, eiho, eimi ho ivet nai le, kipa um tahtah, tehset nunga lungset um tahtah jong kamu in, chilai Kujung Mokong a kon tehse ni kagamu in, amani chu lukang betbet lhon ahitan. Amani chu lupna jal kona suna kicholdona chun, jummo lang thu louvin, ana kichah kheh lhon in ana lum lhon kamu. Akipah lheh jengin na, hinkho kahinkho toh kha dan chu, akingailut lhon dan chu. Eimi ho tamjo hi teh lam le kingailu lou jong kitam kit thou vai. Athi ni hon jong sot, athi hon jong chu, lhakhat jong kikah behseh lou le thi lhon in ama kingai lhon dan chu. Kaneipi koma kasei, kei jong katup pen tah che koi kati. Kamudoh khat ahin, hichun amani jong tuni hin kum 50 hung lhin hon toh kilhon a, mabana jong mi tamtah dinga vetchui thei tah hung lhon ding kinepna toh thoh in, tuni hin phattheibohna jong, Pathen koma keiman kaseipeh nom lhonin, kataopeh nom lhonin, hichun tuhin sot tah phat la talouvin, song langa kibol hi keiman hin hong dong kating, simdohna kanei chai teng le, amani taopina le, chuteng le keima kinchaina chu kahin nei ahi. Mipi ho abonchan ading thei ding u te. Hiche lai song ahilouleh kichenna het jing na dinga Pu Sejang chule a inneipi Pi Neilam in ana jih u hi mangmo a, chuteng le amu ho le asim ho jousen jong Pathen phatna geldoh a, Pathen malsomna channa ho mu le hetna tahlang ahi jing theina dingin, Pakai lhacha Pastor Letkholen, keiman hiche Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin Pathen sun kahondoh pi nahi. Hin simdoh kate. Kichen theng kum 50 lhinna maicham. 1975 to 2025. Pu Seijang Touthang kum 70 alhin kum le Pi Neilam Touthang toh dan thenga kichen kal kum 50 lhinna kipa maicham melchihna. Vo ka Pathen, nangma lungdei thilbol ding ka thanom e. Psalm number 40, chang 8. Kin thempu Reverend Letkholen, Pastor, Koitelui Pastor Area, ECA. Pathen phattheibohna sun le pah ho. Henei, aji, Pastor Peter Tuboi, achate, Jenny Gracie, chuteng le Hoiboi, aji, Abri Kebi, achate, Thethem, Sarah, Lulun, abana Helen, aji, Helam, achate, Sasang, Kaka, Kimi, chuteng le Hahao, aji Chongneo, achate, Sesem, Bibi. 1955 to 70 to 2025. Penni, 16 January 1955. Kichen ni, 15 October 1975. Thempu ana pang Late Reverend J. Touthang, Pastor Circle number 3, CHBF na. Amun, Molzol Baptist Church, Sadar Hills East, Manipur. Kingong H family, dated Gamphajang, Songpi District, Kukiland, 15 October 2025. Isimdoh ho, chuteng le hilai kijih ho jouse, Pathen loupina le insung mite phattheiboh channa hitahen. Mipi ho natou tin. Alin Pakai. Pu Seijang kum 70 chan damna hin pia in puilhing pa Pathen nahi in. Hijeh chun nangma min thangvahna, chohna, pachatna kapeh uve nahi. Chuteng le Pakai, hinkhoa dinga nangma mina nakitetpi a, ngailutna neitah a, hitobanga chu Pi Neilam toh kikhotsuina ana nei lhon. Tunia nikho le kum sima kum 50 chan Jubilee namusah jeh in Hallelujah tin kipah thu seiyin namin kathangvah nahi. Vo Pakai, loupi pen Pathen, tuni hin hitobang kin gon aneina lhon hi mihing in tamtah in kamu theilou ahin, nangma jal a amu lhon le, chuteng le nangma jal a achan lhon sopi u le nao deisah ho toh hiche kin kamankhom nauva hin, nalhachate lah a hatlou pen tah le lhinglel pen hijongleng, Pakai Pathen, tuni hin hiche kin a hin nangma thempu kin natohna keiman kaneina hin, keija imacha aumpon, nanga thil jouse aume ti kahen. Hijeh chun tuni hin nangma vangbohna chu athah a chang kit din jong kataopi nahi. Kichenna anei jing lai uva, anei lai uva, kin thempu pan phattheina bohna chu tuni chan in aguilhungin, hinkho saona napen, chuteng le damna napen, cha le naona napen, sum le pai sana dangka angaichat ho napen, Pakai, naphatna kidangin, nalhacha ho taona le chuteng le nangma mi lungsetna amani chunga kamu hi loupi kasan, avel vel in namin kathangvah nahi. Tun jong kum 50 kona kal ason lhonna ding le alamjotna lhon dinga jong hin Pakai, nangin puipeh kit lhon inlang, nang jal a kum kive jinga, tahsa jong lhagao va jong damna nangin napeh jing lhon a, atu le chate dinga jong phattheibohna, nu le pa, pi le pu a sem dingin jong kataopeh kit in ahi. Tunin Pakai Pathen, nalungset longlou thilbol theina thahna chun umpi jing lhon dingin, chuteng le mapuipeh lhon dinga jong kataopeh ahi. Tunin kakipah nau Pakai, amahon jong phondoh dinga hiche nikho ho aman u toh kilhonin, nalhacha keiman jong maicham a hin nang sunga kipa thu kahin seijin, lungthim pumpin amani dinga kataopehna ahin, nangin maicham ho toh gimnamtui banga nasan a, phattheibohna kangaichat u sanga phajo a nangin neipe ding uvin, eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kakipah e, keima phat chan chitante. Keima phat chan. Silang chu thet pon lang, apha chu kolcha jing. Isopi ngailutna lama, ideito kisato chi. Gin le kijana lama, amasa ding kichu hin. Lunchuna lama, thase hin. Lhagao lama, aljin hin. Pakai kachang hin. Tuching sungdona Pathen phatthei boh ta. Amen. Ngailut chang atamjo pi amai kalungthim a, chule lamkai ja dinga kilom minister pa ahi, chule pastor lui tahtah hilou le, lamkai alen tahtah, kei dinga kaja um tahtah, mi jat, sopi u nao te ho, nu le pa te ho, bol le pai te ho, kikhop thei uva, tabang ka in a ka kin gon khat na tabang, nangho hung panna, namai u kamu thei jeh in amasapen tah in, hitabang phat pha eipe Pathen kathangvah in ahi. Inneite houlimna ahin, ka u jong hiche sunga hin hung houlim ding hina jongle, kei innei hina chun ken hung pang khat in. Amasapen tah in, phat themkhat, kan nomna khat chu, ka chate, ka moute ho, Lalam chule ka benu chule ka neo in, kipa manpi ding thei khat kanei uvin, chu chu thei khamkham in eihop hop in sa in. lou tah le seidang kati. Tunia kipa thilpeh hin peh ding ho masapen hin. Tuni kin thempu a eineipi u Pastor Reverend Lekhonin, amasapen pen in thilpeh kahin nei nom uvin, Abana hi le, Pu Pastor Lunsat Khongsai, lungset tah in langa eihung dingdoh peh le. Hiche hile kapa, katehpu dinga, apute phat ding. Abana hi Pu Pausangam Dimngal, ama hi hung thei lou ahin, ama khel a hi insung mite lang ho la thei khat in, ihung lahpeh diu hin tin, hiche hile kanu katehpi dinga, apenpi pasal anen pen. Ama hung thei lou ding hin, koi hun pan. Abana hile, Gamphajang houbung tua, ka umnau houbung chairman pa in lungset tah in. En song te kian hi cho na. Abana hile, Songthu Avenue houbung hi ding ahin. Abana hi hile Moljol houbung. Abanin Pu Paukam Haosapu, Gamphajang Haosapu, ama hung thei lou hin, nu lam in hung lahpeh lou. Abana hile late Reverend Jilkhosei Touthang, ama hi hile, katehte ni kichenna a minister a eina panpi u ahin, tuni ama hung thei hih jongle khat in. Hepa nangin neihung lahpeh o, hepa. Aban hi hile, Pa Lethang Touthang, ama hi hile, katehte ni kichenna witness a, kapa witness a eina toupi u ahin, mi min hung am, min hung lahpeh o, lungset tah in. Hepa hung am. Hepa hung am. Lopi cho chom cho. Abana hile, late nungah Nemching Touthang, ama hi hile, ama hi kanu witness a natou, katehpi witness a natou ahin, tun ama hung thei tahih in, hepa, Pa Hemin eihung lahpeh le. Kipa um inte. Abana hile, Sangboi pute hin kei, in pute hi ding hin ma hung thei hin, ba run pa. Abana Semboi pute hin, anu neo, nao, anu, ai pute. Tuin achaina dingin Pa Khaijangam tunia conduct a eipanpi u. Houbung secretary. sopipa. Thilpha neocha kahin bol nau, kahin bol thei nau hichan chu hintin, bol thei lou le, ngaidam un. Ban te kilom ham kati. Chun, kilom hih jongle, ipi ham kipana jal a kibolpi ho, san jousen, Pakai Jesu min a nasanpeh dingin kataovin. Chule, peh dinga kilom tah tah kapeh lou, kahin sah lou. Hijouse chunga chun, nommo kasah thim thim kiti ding ham, gupna kakou ho, ipi ham kapeh thei lou. Peh ding kati ahile kagel gel uva, ni vom ni lungset tah in kati lou. Mangboi na jong ding ba. Ka ho sese, ka tong sa o. Themkhat thu jong kasei ve jep jep. Chulanga hung ding teni hi ahile chun, thu hung kit behseh lou ding hoi ni jong la kasei nom in. Khat pa hi ahile Hoipu Jangkho. Ama hi Vice President ahin, Vice Chairman ahin. Sajik Tampak lang, ale area chom chom a kihop phat na hi ama hi, Sajik Tampak lang a chairman hitam kati ahin. Kikhom lou le, ikiam chu kahe dih pon na. Chule ama hi, ipi ham thil thusei, ahilou le thilbol langa, le KNP ho hi apil ngen set ahilou le Pathen manchah ngen set tah in kamu in. Bana, Hoipu Limngam ahile, ipi ham, ama hi sepai pension, a pension jou a Pathen tahsan le ngailutna a, Bible jil kitna, tah chu KNP hon jong, muntin a Pathen thusei a manchah hi tabang, lamkai teni hi, KNP thusei na hung. Chule hiche langa kanao Hemang, kadinsah ni jong chu khat kasei nom. Ajeh chu ama hi, Haiya kona KNP taona manga hung ji chun ima kahao gel doh behseh pon. Ni le tun tun ani le chan ahitan. Mizoram a patna KNP taona manga ni thum an ngolna dinga chu hung ji amasa ani kum tam tu kum tum pui la jong chun ahung in tu tun hi ani le chan ahin. Tuchunga anaovin, ka u jong KNP taona a hi hung ding ahi, atile, phone kabol pai pai in, boi an hung ahile, ken Sadar Hill lang jong chule, Mizoram lang hi jongle koima kakou vanga hung dinga, hung ding, ahung teitei dinga chu kakou lou ahitai, hijongle nang KNP taona manga nahung ahile, kei in a nahung pai pai ding, chulai nanu le kei kin a ijao hon ding, sa jing tarik 16 le jingkah matah iche ding le koiman ding, ei hi ati chu a, amel kamu thei a, tah chu mipi lah a, KNP lamkai jing khat ama auditor hi KNP a. Ama jong na kanei thei in KNP langa kona hung, ka lamkai ho jouse chu kakipah jing tah chu le, ti masang themcha kasei kit ven jong chu. KNP hi tunia hitin kagel dan a, KNP ho hi pulou ho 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 ho, amaho lihna thim a hi kakiman ding ti kana gel. Ahivanga chu, athu, khat program bolna phat le hin ken kalunggel dan hin lamkai hin, nungjui kahi jeh chun, program bol ho, ipi jongle ken kasei ding aumpon, athu jong kanel ding ahipon jeh chun, amaho program khat sahsah chu ahi jeng kana ti a, program semna hi kana jao ji. Achuti ahile chun tuchunga, Haijang a taokhomna hi, program ahin bol le. Tuni keini khu, October tarik 15 hi, kin ni ding ahin bol ta. Tichun Galjang a seidoh ni chun, nungmo chu kasa thou in ahivang alon ni jong kahe tapon, kei mitmo ahin. Tichun, Hoipu chairman pa koma kasei le. I jong kilo pon ti thakhel kan, kahung kisol diu ahitai. Tichu asei,